ari atas segala raja, Tuhan ari atas segala tuhan ngenjukka pengidup diri empu ketegal nebus deka nebus kitai mensia. Kitai besampi. Tuhan Jesus terima kasih ka pemanah nuan Tuhan. Di pagi tu kami ngingatka dalam jamuan kudus kami kami ngingatka penembu pengawa nuan iya ti pemadu besai pengerindu ti pemadu besai diayanka nuan ngagai tiap iku kami mensia. Penembu pengawa nuan tu udah ngalahka semua kuasa pemetang, kuasa dosa, kuasa pemati lalu semua kuasa ti kuasa sumpah ti ngachau ngeregau tang diatu udah dialahka nuan. Lalu dalam jamuan kudus kami ngingatka pemenang nuan nya Tuhan, penembu pengawa nuan nya Tuhan Jesus. Nya alai kami terus fokus ngagai nuan, kami terus merening ngagai nuan, iya ti nyadika nyadika sauh pengidup kami, ti nyadika pengering pengidup kami. Apai, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Aku nyerahka jamuan kudus pagi tu ngagai iring nuan, ngagai jari nuan siku aja. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus ke meda besampi. Amen. Aram kitai ngambi seretai. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai nguluka aku ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri aku pengeran nyentukka ai mataku labuh bekemeran. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai nguluka aku ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri aku pengeran nyentukka ai mataku labuh bekemeran. Ku nyembah Terubah nuan Pengasih nuan Tuhan majak ngerundai Ku muji nuan Ku nyembah nuan Pengasih nuan Tuhan majak datai. Amen. Tuhan Jesus, kami muji, kami nyembah Nuan Tuhan. Kami ngeninggi, kami ngemulia ke nama Nuan. Lalu nama Nuan diketinggika Tuhan. Kami ngasaika alun pengasih Nuan tiap hari. Kami ngasaika pengerindu Nuan indah baru tiap-tiap pagi Tuhan. Pagi tu kami ngasaika pengerindu Nuan majak datai lalu terus datai ngagai pengidup kami. Tuhan berekat tiap iku tiap iku bala anak Nuan pagi tu Tuhan. Enggau berekat ti belimpah ti datai ari Nuan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Bala tanya bisi bala sida ya. Bala bisi kah? Okey ngangau ke bala uh, children church. Okey datai ke mua kita besampi ke ka besampi ke semua bala anak kita. Wow. Amen. Okey. Kita ikap sampai ke semua bala anak kita. Kan semak kita ge. Kam nak. Amen. Clear ah. Hmm. Steady anak Datuk K ini puan pagi tu nah. Haleluya. Tuhan Jesus terima kasih terima kasih ke tiap iku bala anak-anak kami Tuhan ti ngagai Children Church lalu sampi aku Tuhan Jesus awak ke tiap igi leka jaku ti diajar ngagai sida iya pagi tu leka jaku nya ti nempa Leka jaku nya ti ngaga sida iya lalu ngemai sida iya ngagai semua pemendar, ngagai semua semaya Nuan, Tuhan. Lalu dia pengidup anak kami deka betumbuh, mansang, kering, berindik ba pengamat jaku Nuan. Berekat tiap iku bala pengajar, bala cikgu sida iya pagi tu, Tuhan. Nuan meri urapan ti baru. Wisdom ngagai sida ya Tuhan lalu awakka tiap penemu dalam nya nya ti diajar ngagai anak kami lalu anak kami terus nyadi anak ti nangi ngasika nuan lalu dikena nuan ukai semina nemu leka jaku nuan Tuhan tang nemu Tuhan ti ba leka jaku nya. Berekat tiap iku bala anak bala pengajar. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus ke menda besampi. Semua nyebut. Amen. Amen. Okay. Amen. Pada ngurus pihak Tuhan kitai badas. Ya, Tuhan kitai pemadu-madu eh badas. Lalu uh, aku bisi prepare uh, preaching aku tang aku ngasai ke pagi tu. Okay, nah lebuh Elder Jimai uh, ngiring kitai di mua tu tadi leka jaku uh, tu terus datai iya nya start well. Iya nya bepun enggau badas. Ya, bepun enggau badas. Tu iya nya minggu ti keterubah ba taun 2025 lalu kitai deka bepun enggau badas baka orang ke belumba. Ya, baka orang ke belumba. Sida iya deka bepun enggau badas. Anang lebuh kitai belu orang madah ya start kitai belanda dia kitai enu teterap. Dia kitai enu tetingkap. Ya, tentu kitai ka lubah datai ne ya. Tang jaku jaku uhh pagi tu peransang kitai deka start enggau betul. Padah enggau sepiak start enggau betul. Amen. So kitai deka start enggau betul. Kemari kemari uhh Pastor Suzana Enggau Pastor Joshua mega tang lebih agi Pastor Susana okay iya nya ngajar semua bala indu-indu okay laki bisi peda aku tak siku aja tak terima kasih ngagai iya enti ti nyadi ke tulang belakang bala ke indu okay tapi jari ngagai amen again ya okay so uh, Bala ke indu diajar pemakai Korea. Nama-nama iya? Bibimbap. Okey, okey pemakai Korea. Berapa iku bala kita deh berekat? Wow, okey mayuh bala ya, mayuh bala kemari diberekat enggau ajar uhh bekeni ke nyedia ke pemakai Korea dikumbai sida bibimbap nya. Betul nya? Betul okey. Okey so aku diberekat ka aku mina datai makai aja lah. Okey. Lalu tang lebuh diasuh sida bekunsi leka jaku tu datai. Sehari nya aku ngagai hospital, okay, lalu nganjung siku bakih kitai tang aku nganti iya, aku nganti iya ba Serapi Cafe, corner dia eh. Ba dinding nya berapa iku kala ngagai Serapi Cafe? Jari ke jari. Ke siku aja. Ha, kala kan. Okey. Ba Serapi Cafe nya ba dinding. Okey, aku rindu ga meda meda utai macha utai. Okey, ba dinding nya tulis ti munyi tu. Health is wealth. Pengerai iya nya pengaya. Lebuh aku belum mati ke nya, wow. Lalu dia Tuhan lalu terus madah ngagai aku, ngagai ngagai aku. Leka jaku iya, pengasai aku lah, eh, pengasai aku. Utai ke sebut sida dia nang amat tu hospital. Hospital. Sida bejaku pasal pengerai tubuh. Pengerai tubuh nya pengaya ba dunya tu. Tang dia Tuhan bejaku ngagai aku, dia roh asai ke sepi aku bejaku ngagai aku. Iya nya kati ke pengerai tubuh rohani kitai dah. Kitai Kristian dua iti pengidup. Siti ke regah-regah da peda kitai tu. Siti iya nya pengidup rohani kitai. Betul? Bisi orang ninga aku? Betul nya ka? Ya, kitai bisi pengidup rohani. Lalu pengidup rohani rohani nya nang amat ambi ku leka jaku nya tadi pengerai pengidup rohani nya ti nyadika pengaya iya. Enti pengidup rohani nya sakit, bekeni ke penumbuh pengidup iya. Nya kebuah leka jaku ti munyi tu datai, dinga manah-manah jaku tu. Leka jaku Tuhan manah amat dibacha kitai. Leka jaku Tuhan badas amat meri kitai buah penemu ti dalam. Tang jaku ti ka disebut aku dia iya nya tu, Anang semina nemu leka jaku lalu terus nyadika buah penemu kitai aja, tang nemu iya ti ba leka jaku nya. Nemu bida dua iti tu? Zakil naik iya nemu jaku Tuhan. Nya kebuah iya nemu quote, nemu nyebut jaku. Tang iya enda nemu sapa ti ba jaku nya. Sapa ti ba jaku nya. Pagi tu, peransang aku ngagai CBC lalu ngagai bala ti online nyebut munyi tu. Awakka kitai bepun ba 2025 tu, bepun enggau badas, nemu leka jaku iya lalu nemu iya ti ba leka jaku nya. Amin. Nemu iya ti ba leka jaku nya. Siti da senario ti dibai aku ba ba kitai sebedau aku menguraika tu. Sapa kala macha cherita murid Jesus ba danau maya nya gelumbang datai, maya nya ribut datai, maya nya biau balai datai? Tang Jesus garing-garing ba perau. Adaka Jesus tinduk? Nya tepulai enggau kita laban jaku Tuhan mega madah iya tinduk. Okey. Tang ulih biau balai orang tinduk ba biau balai. Ah nya pulai enggau kita. Okey. Tang tang Jesus mega ba perau nya. Jesus ba perau nya. Ya. Now, utai ka disebut aku tu inya tu. Datai ke bala murid iya takut, sida iya nyau no no nama nya baka ke komplain ngagai Tuhan Jesus. Tuhan nama kebuah nuan ngawa kami kediri ngasuh kami tu mati? Nya. Laban biau balai, ribut kabut, pangka gelumbang besai ti ngasuh ati sida iya rawan. Ti ngasuh ati sida iya takut ti nyebut naka iya metu dah. Ya, nama penyadi enti perau tu pecah? Tang dinga. Jesus angkat. Jesus ti a miracle working God. Tuhan ti ngereja pengawa ajih lalu ngetu ke nama kabut ribut. Nama utai diambi aku ditu? Nama utai ke dipelajar aku ditu? Iya nya tu. Lebuh kitai bejaku ke pasal pun iya badas ya ba taun 25 tu dinga asal Jesus ba perau pengidup kitai. Sebut jaku ngagai orang sepiak. Asal Tuhan Jesus ba perau pengidup kitai. Perau kitai nya enda karam. Ka iya besai ni perau nuan, ka iya ngemit ni perau nuan. Jaku pasal pengarap nuan. Asal Jesus ba perau nuan nya. Nuan enda karam. Nombor dua, nombor dua, ukai semina enda karam. Poin nombor dua peda tu. Ukai semina enda karam. Nuan deka datai lalu sangkai ba penyangkai ti dituju nuan. Taun 2025, Tuhan bisi tuju ba pengidup kitai. Tuhan bisi kebuah nadai coincident, nadai kebetulan. Kan kitai kitai bisi ba 2025. Ya, kitai bisi ba 2025. Aku kemari ninga berita eh siki tingkil siku ga aya nya. Ba bulan 12 tu tadi tingkil siku ga aya nya. Dua iku tingkil. Nemu jaku tingkil ku aku? Nemu kan? Okey. Reti enda nyingkang ngagai taun 2025. Tang kitai beterima kasih ngagai Tuhan. Tuhan meri kitai awak ruang nyingkang ngagai 2025. Ada ke nya kebetulan? Ba aku enda bekebetulan. Nama kebuah? Laban Tuhan bisi perambu ba pengidup kitai. Iya nemu kitai tu indah sebedau kitai diadaka ulih indai kitai. Amin. Tuhan udah nemu pengidup kitai lalu Iya bisi rencana. Nya kebuah belajar anang ngemitka diri empu. Padang Holy Spirit anang ngemitka diri empu. Ya. Never belittle yourself. Okay, anang ngemit ke diri empu. Anang ngenadai ke diri empu. Anang ngurang ke diri empu laban Tuhan ti nempa ngaga nuan. Iya iya bisi perambu ti badas. Kemari aku nyebut utai munyi tu, bejaku pasal perambu, bejaku pasal pengidup kitai. Tuhan pala kitai betul kepala ya kepala. Kitai tu sapa? Kitai tu sapa dekat enggau Tuhan? Tubuh iya. Okey, kitai tu iya nya tubuh iya. Tubuh iya secara individu lalu tubuh iya secara corporate bala mayuh. Okey, tang kitai tu dikangau tubuh Kristus. Tiap tubuh bisi kaki jari. Peratika aku ku kena aku ngupas jaku tu. Enti kitai tu tubuh dinga kepala nya Jesus nguna tubuh iya. He is in need of his body. Jesus nguna tubuh iya. Amen. Sapa tubuh iya tadi? Kitai. Enti Jesus nyebut, Aku nguna tubuh aku, nama saut tubuh iya? Aku nanya baru, nama saut tubuh iya? Jesus madah, Aku nguna tubuh aku. Sapa tubuh iya tadi? Kitai. Lebuh Tuhan Jesus ketik kepala kitai nyebut aku nguna tubuh aku ba 2025 tu. Nama saut tubuh iya? Saut tubuh iya, Tu aku Tuhan. Tu aku Tuhan. Sebut Nama utai ka padah nuan ngagai aku. Bejaku nama utai ka disebut nuan ngagai aku. Amen. Sebut nama utai ka disebut nuan ngagai aku. Tang ti tubuh iya nya tadi tulik. Kati iya ninga suara kepala iya? Tenti tubuh iya nya tadi bengal. Dua iku menyadi tu au. Tulik enggau bengal menyadi. Okey. Bisi menyadi bukai sida iya? Nama menyadi tulik bengal nama agi? Ha? Okey. Temil ka nyadi. Ha, nya petunggal iya. Okey. Enggai ninga petunggal nombor dua. Okey. Enti sida semenyadi sida petunggal tu begulai dia, ba orang siku nya naka maya dah enda ninga enda iya. Tang sampi aku Tuhan ti badas. Tuhan ti chukup adat badas. Dinga enti dutol Wong Hau Tung nya pakal ngurik pending orang mesa pending iya nyangka nya bisi namu nama tekang-tekang tu dia dah. Okey. Tang dutol Wong Hau Tung nya pakal ba Timberland, ok. Duto Jesus kitai lebih pakal agi kena ngurik nya. Amen. Amen. So awak ke ba taun 2025 tu tubuh iya mesti datai datai ngagai duto pakal kitai iya nya Jesus. Awak ke ngurik pending kitai, awak ke kitai lansik agi. Bisi orang ninga aku? Awak ke kitai nama tadi? Lansik agi. So enti Jesus nyebut, okay, aku nguna tubuh aku. Nama saut kitai tadi? Tu aku Tuhan. Reti nya kitai nyerah pengidup dalam empu. Tubuh iya nya mega bisi kaki jari. Betul? Kaki, kaki jari bejaku pasal nama? Pemeri ti mayuh ba tubuh iya. Bejaku pasal pemeri. Lebuh tubuh iya nya nyerahka pengidup diri empu, lalu ngena pemeri ti udah diberi Allah Taala ba Epesus nyebut, gerija nya deka betumbuh mansang. Amin. Gerija nya deka nama? Deka betumbuh mansang. CBC. Tu iya nya pun taun Sunday ti keterubah, hari Minggu ti keterubah. Lebuh kitai nyebut ya Tuhan tu aku. Endang amat pengerai nya iya nya pengaya tubuh. Tang pengerai ba pengidup rohani nya pengaya ke ba tubuh pengidup rohani aku. Amin. Nya kebuah leka jaku Tuhan nyebut ba uhh ba satu Timoti. Ba satu Timoti bab ti keempat, satu Timoti bab ti keempat ayat kelapan. Ayat kelapan. Pengawa. ti ngeringka tubuh amat bisi guna. Tang pengawa ti ngeringka roh mensia lebih agi beguna laban iya tau meri pengidup ke diatu enggau ke jemah ila. Latihan badani ada batasnya tetapi beribadah dia baik untuk sekarang maupun di akhirat nanti. Reti leka jaku nya dia, iya nya kitai ti enda bengal agi, kitai ti nyebut ukai leka jaku nya ukai semina nyadi kebuah penemu kitai, tang kitai nemu iya ti ba jaku nya. Lalu iya ti ba jaku nya dinga ti madah ngagai tubuh iya matih diri empu, jaku ba bahasa Indonesia beribadah. Nama reti jaku beribadah dia? Matih diri empu ngi kitai dia tak terus matih aja. Ukai reti nya Kitai datai ngagai gereja, pulai ngagai gereja, kitai beribadah, nya nang amat nya siti ari beribadah. Siti ari iya. Tang kitai deka nemu iya enggau dalam agi. Bisi orang ninga aku? Deka nemu nama? Deka nemu iya enggau dalam agi. Lebuh aku bejaku ke pasal deka nemu iya enggau dalam agi. Dinga tu aku nanya kitai soalan tu. Nama ti nentu ke buah? Urat tauka buah nemu mansut kediri? Urat nentu ke buah iya, betul? No root, no fruit. Ya, root Determine fruit. Urat iya nya ti nentuka buah iya. Dalam agi urat iya, baja ti diberi kitai dipakai ulih kayu nya nengah urat iya, betul? Ya, nengah urat iya, dalam agi urat nya sihat agi, bepengerai agi. Tubuh nya. Pengidup rohani. Dalam agi kaul nuan enggau Tuhan. Udu agi nuan beribadah enggau Tuhan. Macha jaku Iya, besampi ngagai Iya, spend time enggau Iya. Udu agi nuan belemati ke jaku Iya. Bepengerai agi pengidup nuan. Laban leka jaku nya ke disebut ba Injil John satu, iya, Jaku endang udah bisi ari pun, Jaku nyadi tubuh, iya tubuh nya enggau kitai diatu. Sapa nya? Jesus. Jesus, Injil John satu. So awakka kitai nemu, ngelala sapa Tuhan Jesus kitai. Awakka kitai dinga lalu kena ngering kena ngenan tu tadi iya nya kitai start well iya kitai ninga jaku iya kitai nemu nama padah iya aku ka bepun enggau badas ba taun tu pening kitai udah enda tuli agi udah ngagai dutur pakau amin iya okay diatu kitai lansik agi tubuh kitai nya gerai. Okey, erti nya udah nya orang nya udah udah preparation nya udah cukup badas. Lebuh sida iya belumba start well belumba ba taun tu iya nya bulan satu hari minggu ti ke terubah. Okey, pecut. Lalu kena ngenanka pelarian kitai nya sampai ngagai garis penamat. Okey, sampai ngagai garis penamat. Aku ngemai kitai macha ba bup Hebrew. Ba tu tu pegai kitai. Ba bup Hebrew. Okay. Bab ke-12 bacha kitai tadi. Ayat kedua, okay, aram kitai macha ayat kedua begulai ulih bala anak engkah nya ba okay, Hebrew 12 ayat 2. Okay, udah temu ngi kita? Okay, aram kitai macha begulai, okay. Hebrew 12 ayat 2. Ayat 2. Satu, udah temu? Dua, tiga. Awakka kitai merening ngagai Jesus, ti endul pengarap kitai bepanggai kenyau ari pun datai ke ujung. Iya enda badu ngapa tegal regang.